Eesti, ma ütlen. Mina ei saa aru, mismoodi on võimalik, et ühel maal on kogu aeg külm ja vihmane. Või on nii palav, et lämbu ära. Paneks lühikesed püksid jalga ja siin kohe sääsed kallal. Nigistan siis pikkadega edasi, sest poes ei ole ju mingisuguseid pükse müügil on. No aga need on mingisugustele, ma ei tea, imepeenikestele ja loomulikult täiesti valet verd. Nagu see naabrimaja seal. See täpselt sellist värvi, mis mul ei meeldi. Mis pagana pihta peab tema alati oma muru hakkama niitma just siis, kui mina lõpetasin ja rahulikult vaikuses istuda tahan. Kogu aeg. Kuidas ta üldse nii palju bensiini osta ju? Üldse nendes bensukates, nendes on ilmselt jama käia. Sa tahad maksta, aga kogu aeg on su ees 5 tüüpi, kes tahavad hot-dogi osta. Hallo, see on bensiinijaam. Ja kui minu kord on hot-dogi osta, siis on muidugi see vorstu otsas, mida ma tahan, sest ma satun kogu aeg sellesse järjekorda, mis liigub kõige aeglasemalt. Sama asi juhtub alati ka poes. Kui ma siis oma toidukottidega auto juurde jõuan, on keegi mulle külje alla parkinud oma porise prantslase. Mujal ruumi küll ja küll. Mis siis ikka? Poen siis siit praost sisse. Püksid on kohe jälle porised. Palun väga, sest autot ei ole ju meie maal mingit mõtet pesta. Niikuinii on homme jälle must, sest kogu aeg on märg ja vihmane. Lihtsalt 12 kuud halba suusailma. Issand, see eestlane jõuab ikka viriseda. Selle asemel, et uhke olla asjad üle, mis meil hästi on. Kas või see, et mul on auto, millega neid samu toidukotte koju vedada. Mul on kodu, kus muru niita ja peale seda mõnusalt istuda. Vaikuses rahus, oma käte tööd imetleda. Kuni naaber jälle oma muruniit ja käima paneb. Saab küll virisemata, sest meil eestlastel on tegelikult palju, mille üle uhke olla. Oleme siis. Nii on palju parem.